Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu nih karo nyong home solusi ora diutak ya. Sikinya syutingnya tekin terus na film-film selanjutnya. Tapi lagi arep menuju lokasi terhalang oleh air hujan yang turun dari langit. Dan mau gak mau aku terpaksa harus berteduh di sebuah toko yang alhamdulillah tutup ora tutup bingung aku. Nah nyo nangkene ya alhamdulillah maning nyo berteduh karo seorang perempuan yang begitu diidam-idamkan oleh semua para lelaki, dan aku sungguh sangat beruntung bisa berteduh bareng sama si dia. Masuk banget. Nah ya lanjut maning ya bro. Lah kowe sing urung beruntung aja berkecil hati. Semua ada takarannya, ada porsinya. Jadi kowe nek ora berteduh karo wong wadon iki sing didam-damkan para cowok, kamu bisa berteduh dengan orang yang begitu istimewa juga ya. Nah, aku digeber ya ora peduli, sing penting lagi berteduh karo sosok wanita yang sangat aku sayangi, aku sangat cintai. Ya intinya aku anggap wis kayak keluarga lah, wis kayak adikku dewek lah. Mulane nanyo tek sayangi, tek kasihi, tek asuhi. Ya jadi aku sangat sayang banget sama dia. Aku gak anggap dia sebagai ya sudah tak terkira lagi lah. Aku nganggep intinya aku sayang banget karo wong dia. Sayang sebagai ya artian adik aku sendiri lah gitu loh. Sama adik sendiri kan harus saling menyayangi ya kan bro. Ya iyalah, siapa sih sing tak sayangi, sing tak anggap sebagai adik, sahabat jar. Hey, halo. Kamu kemana aja? Di rumah aja, di rumah aja. Di rumah, ngapain di rumah? Turun. Orang kok kamu kemarin juga pernah ngabarin aku. Ya kamu gak WA. Kamu gak WA. Aku sebagai kakak kan khawatir. Ya aku gak WA, soalnya tulis sing jenenge kakang khawatir. Khawatir aja aja kurang mau ngantuk di WA ibu ya. Ya aku di WA kowe ora di WhatsApp. Terus apa? Aku ya di WA ora di WhatsApp, di telepon ora dibalas ya. Mamas khawatir. Tapi kamu nggak apa-apa kan? Ya nggak apa-apa lah, warna mama sel lah. Karena mama sel itu kalau khawatir banget ya. Bagi para kalian, aku lagi berteduh loh. Kamu kesibukannya kemarin pas di rumah ngapain aja? Turu tok nge-game wis. Ya lainnya gue itu kan nyapu ya sebagai wong wadonnya lumrah ya gue. Masak. Kamu pandai banget masak apa? Masak sayur Apa? karo goreng tempe. Pare bisa. Pare mau nang Pare. Ngerti nyos nang bantaran pare bisa. masak kon. Oh dia nyos nang bantaran pare. Iya. Nah itu kenapa kowe nak ade masak pare, WA Mamas ya. Oke? Oke, bagi para fansnya adik aku yaitu Agni, gimana pendapat Anda tentang fans kamu, Dek? Ya. I love you. Ya. Terus lagi kan kemarin banyak banget yang nanyain kamu. Tetap jaga kesehatan soalnya lagi anak COVID-19. Kali GF. Ya kan sebagai adik nggak apa-apa. Enggak mau. Hah? Enggak. Terus nggak mau sebagai adik sebagai apa? Kayak apa? Tetap jaga kesehatan. Terus rajin-rajin cuci tangan kayak sing jajan anak bapak aja. Mam sing teratur dan selalu sehat orang meriangan. Dan selalu bahagia jangan lupa. Kamu sekarang bahagia nggak, Dek? Bahagia. Dede degleng, Bu. Ya, Dek. Ini ditanya Mamas kok. Wih, Salah. mau ditanya Mamas. Mana? Kamu kemarin udah sama aku gimana? Orang punya priwek sih. Orang punya priwek sih. Ya orang perasaan kamu pas di rumah kangen anak-anak Orang kangen saja. kowe. Hah?
Karo kan kowe. Terus kangen apa? Hmm? Kangen apa? Karo kan sama apa? Gimana lah. Kangen semuanya. Nah, kayak gitu kan. Kan kami sebagai Mulane nyongsolan. kakak-kakak yang baik, terus khawatir sama adekku yang cantik ini ya. Wis dadah. I love you, selalu support kita semua. Udah. Terima kasih adek. Sama-sama. Adek gemes. Dedek. Adek gemes. Nah, cukup sekian bro. Nage. Aku lagi berteduh nang sebuah toko yang alhamdulillah tutup, nek ora tutup bingung arep teduh nang ndi. Nah nyung berteduh iki karo wong sing tek sayang banget nang nyung. Tek sayang ya kasarnya sebagai adek lah. Kalau adek kan harus disayang sama kakak. Aku di sini ki sebagai kakak yang mengayomi adiknya. Adekku sekarang cantik banget loh. Bagi kalian yang pengen kenalan sama adekku, WA. Dek. Kak, Dek. ora. Wis, ayo. Masih hujan, Dek. Ya wis kayak gue baik adekku isin-isin anu urung madang Bob. Gua urung apa, mesti isin-isin ditakoni ora kayak biasanya ya ora apa-apa. Yang penting nyong wis metu adekku maning. Siapkan berapa bulan aku nggak melihat adekku. Kan sewajarnya kakangnya panik lah, khawatir. Ya, ayo gue baik. Terus berkarya, terus gawe wong-wong sing terdekat nang kowe seneng. Perkara karirmu apa? Karyamu ora semain sing wis dhuwur tapi tetap konsisten. Gawe wong-wong terhibur dengan karyanya kita orang Ngomong apa sih? Oke, ya wis. Dadah, ketemu maning karo nyongko karo adekku barang. Halo guys. Aku lagi mencari lokasi syuting lagi nih guys. Bersama adik aku tersayang. Cantik temen dek. Oke. Lockdown ya. Lockdown guys. Apa? Lockdown. Lockdown. Udah bisa melbu ya bro. Oke, bisa melbu. Oke. Dalam. Ya mas, lunyu. Enggak. Itu ada pasar malam pak? Ada dong. Tapi enggak laku. Seharian pokoknya sama adik aku sekarang ya. Pen. Irungnya. Oke, udah nyampe. Nah, oke guys. Keseruan keseharian aku bersama adik aku mencari lokasi syuting dan akhirnya ketemu di salah satu lokasi favorit orang Sempor, yaitu Bendung Bojong. Nah, yang kono Bendung Bojong ge sing jenenge bendungan penampungan air ya. Kayak apa filmnya pas proses syuting Cingire gue diteleng bae nang channel DDK alias channel Cingire ya. Nah, kene yang harap mengimbau informasi lagi kepada kalian, tetap jaga kesehatan, jaga imun Anda supaya lebih kuat lagi dengan memakan vitamin, memakan protein, karbohidrat dan semacamnya biar imun kita jadi lebih kuat untuk menghadapi COVID-19 yang sedang melanda bumi kita yaitu Indonesia. Tetap jaga kesehatan,
dan terus berkarya bagi orang-orang apa. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.